dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 40 milyones pesos na fundo para sa Abaca Rehabilitation sa Albay, dakulang tabang sa mga paratanom kini. Kakayahan kan Albay Electric Cooperative na imanihar ang kooperatiba ng kuryente pag-aadalang giraray kan sanggunian panglalawigan. Sa lado national, Philippine Development Plan aprobado na ni Marcos. Inflation rate imamantinir kan gobyerno. Sa ibang nasyon, bilang kan mga nagadaan kan linog sa Indonesia na dagdagan. Sa lado ng Karawat, Beermen, dinaog kan Dragons, Magnolia asin Gin Kings tabla sa serye. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinasalamatan ni Gobernador Grex Lagman Canalbay ang Department of Agriculture Regional Office sa itinaong 40 milyones pesos tanganing makatabang na mapukusog ang pagtanom nin Abaca dahinot nang nadistroso kanuminaging bagyong Quinta, Rolly asin Ulysses kan 2020. Sa sinabi, nan Kabikolan iyo ang numero 1 supplier nin Abaca sa nasyon, mantang ang Abaca iyo ang ikadua sunod sa nyug na permanenteng produkto kan riyon. Idinugo pa ni Lagman na ang itanaong ayuda iyo nakulang tabang para sa 3,000 na mga paratanom nin Abaca asin sa 4,200 hektaryas nin Abaca sa probinsya. Ang mga similya, abono, asin bulong na gagamiton sa rehabilitation program babakalon sa Enero 2023. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kasunod kan pigdalauman na pagkapot kan Albay Electric Cooperative sa operasyon asin pamamahala sa Albay Power and Energy Corporation, plano kan sanggunian panglalawigan kan Albay na magkaigugiraray ni pag-aadal asin pag-uugid kung talagang may kakayahan na naleko na yun ang magkapot sa renda kan kooperatiba ng kuryente. Ang Hunta Provincial sa masunod na semana magkakigugirari ni pagtripon para matukar ang mga importanteng bagay kung nakaya na kan aleko na iyon magsalida sa APEC. Ang iba sa pagdalauman na issue iyo kung iguaning kapital ang aleko sa napangbakaling kuryente sharing man kung iguana ining gagamito na resibo sa pagkolekta nindanin bayad sa mga konsumidores sharing man iba pang issue. Dainanggad minahuraw ang pagtaon ng serbisyo kan ako Bicol Party List sa mga residentes kan barangay sa kapalibutan. Inenanotaran dalanta sinda padagos na nagtataonin ayuda sa mga kwalifikadong senior citizens sa mga barangay tanganing igwaman lamang nin pamasko. Apera kini padagos man ang implementasyon kan tupad sa kamautan na matabangan ang mga residentes na makakuaman lamang nin hanabuhay maski sa lausan na ni nagkaparang aldaw mantang may marasibi man na kabayadan na magkakatabang para masugpunan ang sa indang araw-aldaw na pangangaipo.
Sa ibong lado, nagkaparapang multipurpose hall sa mga barangay ang pig-inaguraran asin na bindisyonan naman. Sa masunod na taon, mas nakulpang mga proyekto ang ipapagibog ang Bicol Party List, lalo na ang solar-powered water supply project na tinagamahan ng dakulang pundo. Kaugmaan na namamatian ngunyan kan publiko matapos turusan na ang pagigpit kontra sa ulakit kan COVID-19. Ang siring na bagay na notaran sa Peñaranda Park kung sain, Borobanggi, minadagsa talaga ang mga tao para mamasyar sa parke asin mahiling ang mga magagayon na dekorasyon pati naman ang neganting Christmas tree. Apera kini, nabagwa naman ang mga tao sa iba-ibang klase ng rides lalo ng Ferris wheel asin iba pang parlor games na talagang fiestang-fiesta ang sitwasyon sa lugar. Ang peryan sa parke madurar sa kod sa bagong taon. Iyan ang primerong gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos na kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Usapang rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Pagaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult a doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, Embrace engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic.
pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. The online and on-site enrollment for both undergraduate and graduate programs will be in January 4 to 14, 2023. Classes start on January 16, 2023. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikapay mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siringkan Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert as in feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos as in malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalman ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada as in mga supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kay ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo.
Tapos, ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Inaprobaran na ni Presidente Bongbong Marcos ang Philippine Development Plan na may kamawota na pagkusugon ang economic as in social transformation poon sa 2023 hasta 2028. Kamauotan kanin na mapakasug pa ang pagkrear nin trabaho, sharingman, mabawasan ang pagtios sa paagi nin pagpapakasog sa ekonomiya na makabolta sa tamang direksyon, asin ibusol ang mas efficienting economic transformation para sa inklusibo asin resilient society. Sinabi ni Marcos ang development plan inaprobaran man kan National Economic and Development Authority o NEDA Board. Inadjust ni Presidente Bongbong Marcos ang porsyento kan annual net earnings na idedeklarar kan State-run Development Bank of the Philippines para sa taon 2021. Ipinalawas niya ang Executive Order number 8 na may kamawota na bawasan ang dividend rate kan DBP sagod sa 0% hali sa presenting 50% kan annual earnings kani. Ang downward adjustment ginibo kasunod kan rekomendasyon ni Finance Secretary Benjamin Diokno. Ipig-order man ni Marcos ang pagbawas para masuportahan ang capital position kan DBP asin tugutan ining magsunod sa regulasyon kan Bangko Sentral kan Pilipinas asin imantinir ang papel kani sa economic recovery. Pig-mantenir kan mga economic managers kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ang inflation target sa 2.0% hasta 4.0% para sa masunod na 2 taon asin sharing man kini ang plano sa masunod na 2 pang taon. Ang Cabinet Level Economic Cluster Development Budget Coordination Committee nagdesisyon sa sendang pagtiripo na mantenir ang presenting inflation target sa 2023 hasta 2024 siriman parehong target sa 2025 hasta 2026. Ang DBCC na iyo ang mga economic managers kumpesto kan mga secretary kan Department of Finance, Department of Budget and Management, National Economic and Development Authority, pati naman ang pamayo kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Nangako ang mga senador na tutukaran nindanin marahay asin repasuhon ang lakdang na makrear nin Sovereign Wealth Fund sa paagi kan Maharlika Investment Fund matapos na ini makalusot na sa Kamara de Representantes. Sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na ang sertifikasyon ni Presidente Bongbong Marcos bilang urgent sa House Bill 6608 iyon mataonin impression na may mga bagay na dapat hidalion. Mananang digdi, alagad, siya nagdalaom na iba ang mangyayari sa Senado. Idinugan pa man ni Pimentel na ang Maharlika Fund magkakaigwa ni mahiwas na efekto bako sa nasa presenting henerasyon kundi sa mga masunod pang henerasyon kung kaya dahil pwedeng hidalion ini. Mientras tanto,
Sinabi ni retiradong Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na ang propestong Maharlika Investment Fund posibleng maging losing proposition dalant ang gasto sa pagbugtak ng fundo posibleng maglampas sa pigdalauman na ganada kaini. Sayang ipanaluwanag na ang gasto sa pagbugtak ng operating fund sa MIF nasa 8 hasta 9% kan MIF na malampas sa pigdalauman na bultada na nasa 7 hasta 8% sa kada taon. Idinuga pa ni Carpio na malinaw ni Marahay na bako manini investment dalanta pierde na tulos. Sayang tanawanin doon na 29% kan 5.2 trilyones pesos na budget para sa 2023 nakatagama na sa pambayad din utang na dapat masimbagan dalanta ang apektado ang credit standing kanasyon asin kapasidad na magsubli. Bareta Alas sa ibang nasyon duman sa Jakarta, Indonesia. Ang bilang kan mga personang nagadaan kan linog sa Java, Indonesia kanakaaging bulan uminabot na sa 602. Ang 5.6 magnitude na linog sa Cianjur sa pinakadakol na populasyon sa West Java na matian kung saan ang kadaklan kan mga biktima nagadan matapos magrampahog ang mga edifisyo sa Riman. Nagkausa ning maywasan na landslide. Sa ibang lalado tulos man na ipinalubong kan mga pamilya ang mga biktima na dai naman ipinaisi sa mga otoridad. Sa lado ning Karawat, dinaog kan Bay Area Dragons ang San Miguel Beermen sa skor na 114-95. Tanganeng mangenot na sa sendang Best of 5 PBA Commissioner's Cup Semifinal Series. Si Kubilim ang nangenot sa Dragons sa paagi nin 25 puntos sa kawat sa Philly Sports Arena sa Pasig City, Kasubanggi. Sa ibang nalado, 1-all man ang karta sa semifinal series entre kan Barangay Ginebra Gene Kings asin Magnolia Hot Shot. Ang sirang na bagay nangyari matapos na daugon man kan hot shots ang Gene Kings sa skor na 96-95. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Monsoon o yung tinatawag natin amihan, ito ang nakaka-apekto sa Northern Luzon. Dito sa Kapitulan, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkilat at tulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ng Ihiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Nakataas ang gale warning dito sa mga seaboards ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur. Dito yung lugar ng Siruma, Tinambak, Lagonoy, Kinisalang, Agasitarena, Lahoy, and Caramoan. Eastern and northern coast ng Catanduanes, ito yung lugar ng Andan, Bagamanok, Panay Island, Bigmoto, at Baras. Eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, tama na rin po natin yung northern Samar. So ang mga alon dito, maaaring mabot ng 2.8 hanggang 4.5 meters. So ating inabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyan pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyan pandagat sa matataas na alon. Sa ngayon ay wala naman tayo nakikita ng sama ng panahon o LPA na maaaring mabuo o pumasok ng par at maging bagyo sa susunod na 3 araw. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Iyan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Sabado. Sa pag-aaral mga pag-ariba, Mardila, Angel Mostasa, Francia may bora sa Newsbase. Yon Napolis Salado Technical, asin Pag-asa. Ako po ang nagatud kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing mabalos ka siya nung pag-antabay. Happy birthday kay Jerry Lodovice kan Absemo.
And of course, happy birthday kay Madi Edna Ikaranom dyan sa Pandan, Catanduanes. Salamat kasi nung pagantabay. Yan ang DZGB Bareta